Saluton kaj bonvenon al la nova epizodo de nia videoserio Krom virus tempe vivi. Ĉi tiu estas epizodo 59. Ĉi tiu estas la lasta epizodo de la semajno. Kaj finfine alvenis novan mikrofonon, kaj do mi esperas ke la kvalito de la aŭdo estos pli alta ol kutime. Mi vidos poste. Do la venonta semajno estos la lasta semajno de la videoserio, sed mi ne lasos vin solaj. Estos la Zamenhofaj meditoj, kiuj akompanos vin dum ĉirkaŭ unu jaro. Mi diras ĉirkaŭ pli malpli, ĉar mi jam komencis kun mediti, kaj se vi volas, vi povas subteni per Patreon. Ne kostas multe, do mi aprezos. Estas jam kelkaj homoj, malmultaj homoj, kiuj aprezas konkrete, sed ju pli da homoj, des pli mi kontentas, mi devas diri. Kaj la venonta episodio, estos la last episodio con gasto, che mi volas diri ion ain per tio, che bedaurinde la microfono venis nur hodio, che la episodio estos iam preta, presca o preta, mi diru che la filmado estis farita, sed la montado ancora ne finigas, tamen. Sed, cion fari? Tio estas la vivo. Nu, mi nun lasas vin alla Zamenhofa medito, kaj poste alla musico de Paolo Giglione, giù la musicon, giù la mediton. Kaj restu kun mi, ni revidos nin poste. Saluton, cae bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Mi esperas che la nova microfono helpu vin compreni pli facile mien vortoin, cae ancao che la bruo en la labor loco della universitato en quiu mi trovigas nun ne tro genos vin. Hodiau mi electis in caseta articolon el la esperantisto 1890, quiu trovigas ie pagio 69 de la originala vercaro, cae titoligas Leopold Einstein. Zamenhof scribas: Antau quelcae semainoi mortis in Nürnberg, post longa cae malfacila suferado, signoro Leopold Einstein, uno la plei varmai cae energiae amicoi de nia afero, l'autoro de la vercoi La lingua internazia als beste lösung des internationalen Weltspracheproblems, Weltsprachliche Zeit- und Streitfragen, cae diversae articoloi in germanae gazetoi. German lingvae parolantoi pardonu mian ne perfectan pronunzon. La mortinto, dauras Zamenhof, estis la unua, quiu donis antau pushon al nia afero en Germanuio. Gis nia lingvo estis publicigita, li estis varmega vola pycisto, cum umlaut. Batalis por Volapük cum fervoro cae energio, cae li tre multe helpis alla vastigio de tiu lingvo. Li scribis circa 200 articoloin en diversai gazetoi por Volapük. Iam de la comenzo li sendis la tutan malfortezon de la Volapük avortaro, sed
Ne esperante che ti uccide mando estos iam solvita plibone, ca evidente che la diversa e nova e proponata ai sistemoi estas nur ephemerae, né pripensita ai provoi, chi vi volas detrui vola pucon, sed donas nenion plibonan, li daurigis sian fervoran laboradon cae batalis contrau ciu nova propono. Temas pri necrologo. Kai mi shatas ĉi tiun eron de Zamenhof unua vide ne tiel grava, ĉar tio montras ke la afero kiun iniciatis Zamenhof ekde la komenco ne estis nur sur la ŝultroj de Zamenhof mem. Kaj li aprezis forte kaj firme la helpon de siatempaj amikoj. Do, Leopold Einstein estis kuraĝa homo, ĉar li havis la kuraĝon decidi, preni decidon, ŝanĝi partion el la Volapuka partio al la Esperantisma partio. Tiutempe estis tute ne facila afero, kaj pro tio Zamenhof estas tiel dankema, mi pensas. Ankaŭ laŭ la lingva vidpunkto estas interesa afero, ĉar tiu vorto vola pukisto kun umlaŭto estas neregula. En ordinara Esperanto ni dirus vola pukisto per u, ĉar u ne ekzistas en la Esperanta fonologio. Do ankaŭ Zamenhof diras Nürnberg anstataŭ Nürnbergo aŭ ion simila. Mi ne scias la esperantigon nun. Norimbergo eble. Mi rigardos la vortaron, pardonu. Sed vidu, la fleksebleco de la pioniera Esperanto kai per tiu esprimo pioniera Esperanto mi mencias la lingvo uzon ekde la publikigo en 1887 ĝis la publikigo de la fundamento en 1905 estis alta tiu fleksebleco. Kelkfoje mi pensas ke multaj nuntempaj Esperanto parolantoj volas meti la lingvon en cajon, kaj tio ne helpas la lingvon mem, kaj kompreneble ne helpas la parolantojn. Do, la graveco preni decidojn, danki al amikoj, kiuj faras kun vi parton de via vivpromenadon, de via vivpromenado. Kaj la kuraĝon uzi la lingvon sincere kaj libere por sin esprimi je la plej alta taŭga maniero ebla. Jen mia medito hodiaŭ. Do, kiel ĉiam, mi salutas vin antaŭen senfine. Kaj diru al mi, ĉu la kvalito de la nova mikrofono estas pli bona ol antaŭe. Koran dankon. Aparte, la subtenantoj en Patreono dirus tion. Kaj iĝu.
subtenanto. Dankon. Gis morgaŭ kun la nova medito. Jen mi denove mi serĉas lokon taŭgan por duonnamastei vin, ĉar hodiaŭ kaj en la lastaj tagoj fakte estas multaj laboristoj ĉi tie en la loko, en mia laborloko. Rigardo, tendu momenton. Ja. Riccardo, chiun da laboron ili faras. Vedo. Ciui vidis? Top. Mi serĉas loko por dece duonnamastei vin. Kai mi jam diras al vi felician semenfinon. Kai do diru al mi, ĉu vi ŝatis aŭ ne mian duon ŝercan aferon hieraŭ. Sium stranga afero, sed nu ja, mi eksperimentas ĉiam, ĉu ne? Nu, eble mi trovis la lokon. Atendo. Carai, buona masteon a vi ciui, cae gis longo, felician semen finon.